In this video, I want to talk to you about me da in Spanish. Me da, it's a very common phrase with many different uses. It literally means it gives me. It comes from the verb dar, which is to give. Me is to me and da is gives for the third person singular. But you can't take this phrase too literally. It's used in many everyday expressions. For example, me da miedo. It scares me. Me da risa. It makes me laugh. Me da igual. It doesn't matter to me. So it has many different meanings. So we use me da for the first person singular, but we don't say yo da, we use me da. And we use it for emotions or reactions. Me da tristeza. It makes me sad. Me da vergüenza. It embarrasses me. The first part, me, is an indirect object pronoun. So it works very similar to the verb gustar, where we use the indirect object pronouns to create those phrases. So if I want to say, it makes you sad, I would change me to te. Te da tristeza. Te is the indirect object pronoun for the singular you. And you can use the different indirect object pronouns to create the sentences for the different persons. We also use me da for physical sensations like me da hambre. It makes me hungry. Me da sueño. It makes me sleepy. We can use it for permission or delivery. For example, me da un café, por favor? Can you give me a coffee, please? El profesor me da tarea. The teacher gives me homework. And we can use it for indifference or preferences. Me da igual. I don't care, or it's all the same to me. Or we could say me da lo mismo, which kind of means the same thing. It's all the same to me. We'll take a look at more examples with me da, but before doing that, if you are learning with this video, make sure to leave it a like. It helps reach more people. Muchas gracias. Now let's take a look at some examples. We'll start with easy ones and then we'll do some harder ones. Me da hambre. It makes me hungry. Me da hambre. Me da sed. It makes me thirsty. Me da sed. Me da sueño. It makes me sleepy. Me da sueño. Me da miedo. It scares me. Me da miedo. Me da risa. It makes me laugh. Me da risa. Me da tristeza. It makes me sad. Me da tristeza. Me da vergüenza. It embarrasses me. Me da vergüenza. Me da alegría. It makes me happy. Me da alegría. Me da coraje. It makes me angry. Me da coraje. Me da pena. It makes me feel sorry. Me da pena. Me da igual. I don't care, or it's the same to me. Me da igual. Me da lo mismo. It's all the same to me. Me da lo mismo. Me da asco. It disgusts me. Me da asco. Me da ansiedad. It makes me anxious. Me da ansiedad. Me da curiosidad. It makes me curious. Me da curiosidad. Me da confianza. It gives me confidence. Me da confianza. Me da estrés. It stresses me out. Me da estrés. Me da paz. It gives me peace. Me da paz. Me da energía. It gives me energy. Me da energía. Me da un regalo. He or she gives me a gift. Me da un regalo. Me da un beso. He or she gives me a kiss. Me da un beso. Me da un consejo. He or she gives me advice. Me da un consejo. Me da un abrazo. He or she gives me a hug. Me da un abrazo. Me da un café. He or she gives me a coffee. Me da un café.
Me da la mano. He or she gives me his or her hand. Me da la mano. Me da un ejemplo. He or she gives me an example. Me da un ejemplo. Me da una explicación. He or she gives me an explanation. Me da una explicación. Me da tiempo. He or she gives me time. Me da tiempo. And now let's take a look at some longer ones. Me da gusto verte. Me da gusto verte. I'm happy to see you. Me da gusto verte. Me da miedo hablar en público. Me da miedo hablar en público. I'm afraid to speak in public. Me da miedo hablar en público. Ver esa película me da miedo, así que prefiero ver otra cosa. Ver esa película me da miedo, así que prefiero ver otra cosa. Watching the movie scares me, so I'd rather watch something else. Ver esa película me da miedo, así que prefiero ver otra cosa. Tu actitud me da confianza para seguir adelante. Tu actitud me da confianza para seguir adelante. Your attitude gives me the confidence to keep going. Tu actitud me da confianza para seguir adelante. Me da mucha risa cuando mi perro intenta atrapar su propia cola. Me da mucha risa cuando mi perro intenta atrapar su propia cola. It makes me laugh a lot when my dog tries to catch his own tail. Me da mucha risa cuando mi perro intenta atrapar su propia cola. Me da ansiedad hablar con desconocidos por teléfono. Me da ansiedad hablar con desconocidos por teléfono. Talking to strangers on the phone makes me anxious. Me da ansiedad hablar con desconocidos por teléfono. Me da gusto que hayas venido a visitarme. Me da gusto que hayas venido a visitarme. I'm happy that you came to visit me. Me da gusto que hayas venido a visitarme. Esa canción siempre me da mucha nostalgia. Esa canción siempre me da mucha nostalgia. That song always makes me feel very nostalgic. Esa canción siempre me da mucha nostalgia. Me da pena decirle que no puedo ayudarlo. Me da pena decirle que no puedo ayudarlo. I feel bad or I feel sorry telling him I can't help. Me da pena decirle que no puedo ayudarlo. Me da coraje cuando la gente no respeta las reglas. Me da coraje cuando la gente no respeta las reglas. It makes me angry when people don't follow the rules. Me da coraje cuando la gente no respeta las reglas. Me da tristeza ver a tantos animales abandonados en la calle. Me da tristeza ver a tantos animales abandonados en la calle. It makes me sad to see so many abandoned animals on the street. Me da tristeza ver a tantos animales abandonados en la calle. El café por la mañana me da la energía que necesito para empezar el día. El café por la mañana me da la energía que necesito para empezar el día. Coffee in the morning gives me the energy I need to start the day. El café por la mañana me da la energía que necesito para empezar el día. Me da is something we use every day in Spanish. So I hope this video was helpful in learning it. And if you want to learn more Spanish, go watch this video next. Muchas gracias.